Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus. Hnub no kuv yuav los qhia peb mus rub los yog mus download tiv taab ib lub app uas rub duab free los yog rub duab dawb los sis. Thov txim ntau cov twb paub lawm los thov ho zam lub txim thiab yom, ho cov tsis tau paub ces los caum kuv nawb. Ces ua ntej no peb yuav tsum tau mus tiv taab los yog install hauv lub Play Store no rau, tau kiag mus hauv. Ces peb mus sau rau saum no hais tias Free PIC Search no yom, thov txim ntau na, sau tsis raug. Nws twb tawm los no li yom. Ces peb mus tib taum rau. Thaum peb taum rau, ces nws yuav tawm ntau ntau lub los no yom. Tiam sis peb mus xaiv lub uas saum no na. Taum kiag rau mus. Ok, thaum los txog no lawm ces zoo ib yam tej niag app uas peb mus tiv taab los sis install xwb. Kuv twb tiv taab los yog install ces kuv tsis taum rau. Ces nej los txog ces nej tiv taab rau yom, ces thaum nej tiv taab lawm ces, thaum nej tiv taab los yog install lawm ces nej rov qab tawm mus rau nej cov kheej na. Pais nrhiav twb download laib los lawm ces kuv tsuas qhia kiag peb nkag mus siv no xwb yom. Taum kiag rau qhov no. Thov txim ntau na, kuv twb nkag nkag los ces nws tawm li no yom. Thaum peb nkag mus hauv ces nws yuav tawm li no los na. Sab hauv yom, nws muaj peb lub, peb tshooj no. Nkag tshooj twg yeej tau na, yeej muaj dua ib yam na. Tiam sis kuv nyiam nkag lub thib peb no na yom, ces kuv qhia peb nkag lub thib peb no xwb, taum kiag rau. Nyob rau hauv lub app no mas nws tsis muaj duab na, yog nej tsis mus nrhiav na. Tiam sis nej yuav tsum tau siv uas lus Mis Kas los yog lus Askiv ntawd na yom, nej yuav tsum sau cov npe ua npe Mis Kas los yog npe Askiv mas cov duab thiaj tawm los na. Thiab lub app no mas yuav tsum muaj net thiaj siv laib na, tsis muaj net ces yus mus los yeej tsis laib. Txog no ces peb sau xws li kuv yuav sau ob peb lo lus Mis Kas na yom, xws li uas peb nyiam nyiam tej tug kuj nyiam hais dab neeg dab tsov tej na yom, ces yog nej tsis paub uas yuav mus nrhiav duab tsov los sis ces nej siv lub app no tau na. Peb mus sau lo lus hais tias tsov no lus Mis Kas yom, nws tias tiger no yom. Thaum nej sau tau lawm ces peb taum rau saum daim iav no na. Taum kiag rau. Ces tsov ces yeej tawm pawg pes lug los no na. Coob coob heev li. Nyiam tus twg ces pais xaiv tus ntawd xwb ntag. Ho kuv yuav xaiv tus ntawm no na. Tus ntawm no. Ces thaum peb xav mus download ces peb yuav tsum taum rau tus uas peb nyiam na, taum kiag rau. Txog thib yus los taum ces yeej muaj yom. Ces los txog qhov no lawm no ces peb mus taum rau no na. Peb mus taum kiag rau. Peb taum kiag rau ces nws yuav khiav los rau tau qhov uas yus mus rub dawb no na yom, los yog lus Mis Kas hais tias free download no yom, kab no yom. Ces peb mus taum rau kab uas ntsuab ntsuab no. Tiam sis ua ntej peb yuav mus taum no ces peb yuav tsum mus lwaj qhab naj no yom. Lwaj qhov tias daim duab kom hnyav thiab tsis hnyav, pom khav tsis pom khav ntawd na yom. Ces Ces peb mus taum rau ces 10 tom no tso na. Taum rau ces 10 tod ces nws yuav muaj ntau qhab naj los rau peb xaiv. Qhov saum thib ib no ces yog daim uas peb pom khav khav ntag na. Tiam sis yog peb ho xaiv daim ua ntej saum no yom, ib, ob, peb, plaub, tsib. Muaj ntau ntau no tiam sis kuv ces kuv xaiv qhov lawv hais tias medium no yom. Medium no ces nws txhais tau hais tias nyob rau lub nrab tsis loj tsis me na yom. Ces peb taum rau kab peb no na, taum kiag rau. Thaum peb taum laib lawm no ces taum rau kab peb no. Thaum peb taum laib lawm no ces peb los rau kab hauv ntsuab hauv no los taum. Ho yog tsis nyiam ces ho mus saum no na. Peb laj mus saum no ces peb cia li taum kiag rau kab ntsuab hauv no yeej tau. Taum kiag. Taum li no ces nws yuav download rau peb lawm ntag. Twb pom saum no na yom, download saum no na. Ces yog nej xav saib seb puas tau laib los tsis laib no ces nej swb li no na yom, swb li no los no. Ces nws laib, nws twb sau kab li Meskas download complete, nws tias yus rub laib lawm no na. Ces peb thim yom, thim ces thim yam nej thim Daniel Stone yom, thim ib teg, ces yuav rov qab los txog no, ces mus thim zaum ob saum no na. Thim kiag. Kuv yuav qhia peb sau li ntawm ob peb lo lus na. Ib yam muaj ib co phooj ywg lawv kuj nyiam uas hais dab neeg tso YouTube tej na yom, los yog tso Facebook tej na yom, yog tsis muaj duab dab na yom, ces peb kuj yuav mus sau dab na. Dab ces yuav sau tias goat na yom, Meskas yom. Ces rov qab mus taum rau saum no dua, taum kiag rau na. Hauv no mas nws yuav tsis muaj dab Hmoob, nws muaj dab Meskas xwb yom, thiab tej dab uas zoo li no xws li nej pom no xwb na. Nej mam mus nrhiav, nej nyiam tus twg ces nej mam li mus download los. Download ces rov qab download ib yam pas tas uas kuv qhia nej ntawd xwb yom. Ces kuv yuav tsis mus download rau nej saib lawm na. Ib yam pas tas kuv twb download rau peb ib zaug ntawd ces nej xav download cov tshiab no ces nej tsuas taum rau daim nej toob kas los yog nej nyiam ntawd na yom. Ces qab mus daim iav rov qab ua yam pas tas kuv ua ntawd xwb. Ces peb mus sau xws li tias noog yom, bird no yom. Ces qab taum daim iav dua. Nws yeej muaj duab noog muaj txhua yam li na. Lub app no yog ib lub app uas zoo tshaj plaws li. Cov noog no ces yeej pawg pes lug yam nej pom no xwb thiab ntag. Sim mus download ib tug, peb sim mus na yom, xws li tias tus nquab dawb dawb no los yog tus noog kaum paj zuag no na yom, taum rau. Ces rov qab mus ib yam pas tas uas kuv qhia peb ntawd yom, taum rau qhov no na, taum kiag rau. Txhua thib nej los yom, tsam ib pliag nej ho tsis nco qab thiab yom, nej yuav tsum tau los lwaj qhab naj los na los yog qhov loj qhov me no yom. Taum kiag rau, ces los xaiv kab thib peb tas li na. Txhua txhua thib nej los mas nej nyuaj los xaiv tas li os. Los rau ntawm qhov tias 12 80 khoom rau 15 99 los qhov no tas li na. Taum rau, taum rau ces no, thov txim ntau, qhov tso toj yom. Ces los kiag rau qhov no xwb, taum kiag rau. Taum ces saib saum no na, qhov nws download cov khab mas saum no na, nws tias laib lawm thiab no yom. Ces peb thim mus xwb, qab thim ib yam pas tas kuv qhia nej xwb. Ces saum no pas tas kuv twb sau tsov dab noog no na yom. Peb xav laib uas toj roob hauv pes tej, hav zoov na yom, hav zoov tej na yom. Lus Meskas lawv hu hais tias forest, taum mus ntawm daim iav dua. Nws yuav muaj tej duab zoo nkauj no los no na. Ces yus nyiam daim twg ces taum rau xwb thiab. Kuv yuav tsis download rau peb lawm na, vim tias kuv twb download laib ob daim lawm ces kuv tsuas sau lus Meskas rau nej cov uas tsis paub sau lus Meskas yuav mus dhia cov duab zoo nkauj zoo ncav na yom. Dhau no no ces no yog toj roob hauv pes yog hav zoov yom. Ces los sau ib qho hais tias dej tsaws tsag no yom, lus Meskas hais tias, lus Meskas lawv hais tias waterfall no yom, dej poob tsag, dej tsaws tsag yom. Rov qab taum daim iav dua. Nws yuav tawm los ntau ntau li no ne, ces yog peb nyiam daim twg ces mus taum ces rov qab rub ib yam pas tas kuv qhia nej ntawd xwb yom. Nws muaj duab zoo nkauj heev nyob rau lub app no na. Ces yog uas nej xav laib daim twg ces taum mus es mus rub los xwb los yog download los xwb. Ces nws kuj muaj ua neeg thiab na, muaj txhua yam li. Tiam sis nco ntsoov hais tias yuav tsum sau ua lus Meskas los yog lus Askiv no na yom. Sau hais tias hluas nkauj no na yom. Xws li uas hluas nkauj taum daim iav dua na. Nws yuav muaj ib co uas zoo nkauj thiab kuj tsis zoo nkauj thiab. Nej mam li mus nrhiav, nws yeej muaj cov zoo nkauj ntxim hlub thiab. Nws muaj hluas nkauj zoo nkauj li no thiab. Xws li kuv taum rau ib tug no yom. Li no ces nej mam li xav download ces nej download, nej tsis xav download ces rov qab thim puag saum tus lub xov no xwb. No ces mus nrhiav dab tsi thiab ne yom, nrhiav yam tej yam uas yog yus nyiam dab tsi ces sau rau saum no xwb mas yom, ces nws yeej tawm los rau yus raws li yus lub siab nyiam ntag. Sau hais tias uas teb no na yom, sau hais tias lus Meskas ces lawv tias farm no yom, taum rau saum daim iav dua. Nws yuav muaj teb pob kws teb nplej. Teb no ces uas peb Hmoob mas hais tias teb no xwb tiam sis lus Meskas ces nws muaj teb ntau yam, muaj teb tsiaj, muaj teb nyuj teb twm li na, ntau ntau yam no li na, muaj liaj, muaj txhua yam uas yog tias teb no yom. Ces yog yus nyiam qhov twg ces mus xaiv kiag xwb. Ces kuv tsuas qhia los txog txij no xwb. Es yog leej twg ho tsis nkag siab thiab no los sau ntawv comment rau qab no, kuv mam li qhia ntxiv na. Es ua tsaug nej sawv daws tseem los koom kuv thiab, sawv daws nyob zoo.